السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو نحاولوا نديرو واحد présentation ديال TP numéro 2 ديال physiologie animale. كاين ال sujet ديالو l'étude de la perméabilité membranaire des globules rouges. Alors, échange, donc كما كنعرفوا في la membrane plasmique كيكونوا des échanges entre le milieu extracellulaire et intracellulaire. Alors كيكون عندنا des particules qui entrent à l'intérieur des cellules et des particules qui sortent à l'extérieur. Par exemple, les déchets métaboliques كيخرجوا عن طريق l'exocytose ومثلا les sécrétions ديال les hormones, etc. Alors non, activité, le transport actif, يعني كيكون عندنا le transport actif, يعني tous les échanges de substances se font selon le gradient, sous l'action du gradient électrochimique. Ça veut dire le gradient électrochimique, يعني كنقولوا هو le gradient de concentration, يعني les particules كيمشيو de plus concentré vers le moins concentré. Alors la diffusion des molécules se poursuit jusqu'à l'équilibre du système, distribution uniforme de part et d'autre de la membrane. Donc à ce moment, il y a autant de molécules déplacées dans un sens que dans l'autre et en aucun cas arrêt du mouvement. Donc عندنا في الحالة الأولى T1 عندنا forte diffusion parce que عندنا واحد concentration très forte بالمقارنة بال milieu intracellulaire. بالنسبة لل faible diffusion يعني تقريبا كنوصلوا l'équilibre، كنقربوا l'équilibre. بالنسبة للحالة ديال l'équilibre باقي كيكون عندنا ال mouvement ديال les particules كيخرجوا كيدخلوا، ولكن داكشي ديك ال nombre ديال les particules اللي déplaça vers le milieu extracellulaire هو اللي déplaça لينا في dans le milieu intracellulaire. بالنسبة les échanges اللي كيكونوا بين ال milieu intracellulaire, extracellulaire كيكونوا se font grâce à des différents types de pression. La pression osmotique, c'est la pression exercée par une molécule en solution, il dépend de sa concentration osmolaire. La pression hydrostatique, il dépend de la différence de volume d'eau entre les deux milieux. Donc, بالنسبة la manipulation خدينا le même volume في كاع les tubes اللي عندنا في les 9 tubes، عندنا 5 millilitres في le volume total، غادي نعتبروا هاد ال pression hydrostatique comme constante. بالنسبه وثالث حاجه هي la pression oncotique. La pression oncotique هي dépend de la concentration des protéines، يعني déjà عندنا le même concentration ديال les protéines في كاع les tubes، غادي نعتبروها حتى هي في la manipulation ديالنا نعتبروها voilà considérée négligeable dans le milieu extracellulaire. Après, on a le matériel du choix. Donc, pour علاش اختارينا les globules rouges ولا les hématies؟ لحقاش هما facilement accessibles en tant que cellules isolées. ثانيا لحقاش riches en substances colorées, hémoglobine. مثلا في عندهم واحد couleur rouge، مثلا في الحالة ديال l'hémolyse فاش يكون عندنا l'éclatement ديال la cellule كيكون داك المحتوى ديالها كيتفرغ في le milieu extracellulaire. Donc فاش كتكون la cellule colorée كيكون عندنا كيبان لينا ديك ال coloration كتبان لينا في ال milieu extracellulaire à l'œil nu، يعني كيبان لينا بالعين المجردة. C'est révélateur de l'état d'éclatement, hémolyse. Les changements de forme sont bien visibles au microscope. Alors pour les objectifs de ce TP, premier protocole الأول on a déterminé le but ديالو هو déterminer l'osmolarité intracellulaire du globule rouge en observant le comportement de ces cellules placées dans les milieux à concentration croissante de NaCl. Donc غنشوفو. Le comportement ديال les cellules ديالنا في les différents milieux. بالنسبه لل protocole الثاني, déterminer certains facteurs qui influencent la perméabilité membranaire de globules rouges en modifiant la nature et la concentration du soluté. Donc غادي عاوتاني les globules rouges ديالنا في les milieux اللي هما غيكون عندنا trois ديال les tubes باش غنخدمو. كل مره غادي نبدلو les constituants و les concentrations في chaque tube. بالنسبة ثلاثة, déterminer l'osmolarité et la tonicité de chaque solution. 4. Déterminer la nature de la membrane des globules rouges, sélective ou semi-perméable. بالنسبة لل sélective, وقتاش كنقولو une membrane sélective? Lorsqu'il laisse des particules qui passent et les autres et bloquent les autres particules. مثلا فاش كتكون ال membrane كيخلي des particules كيدوزو, شي وحدين اخرين كيبلوكيوهم ما كيخليهمش يدوزو. وبالنسبه لل membrane semi-perméable, فاش كيكون عندنا ال membrane ne laisse passer que de l'eau, يعني ال membrane ما كتخليش حتى شي substance دوز غير الماء, كتخلي غير الماء يدوز ويدخل vers le milieu extracellulaire وغادي يجي عاوتاني ال milieu intracellulaire. Une membrane est considérée semi-perméable si la tonicité est parallèle à l'osmolarité. Alors, فيما يخص les principes osmotiques, عندنا l'osmolarité و la tonicité. عندنا في l'osmolarité مثلا بالنسبة لل concentration هنايا في C2 و C1 l'intérieur ديال la cellule. مثلا فاش كيكون عندنا C1 كبر من C2, كاين واحد le milieu extérieur اللي هو C2 est hypo-osmotique par rapport au milieu intérieur C1, يعني كيكون عندنا واحد le milieu hypo-osmotique بالنسبة لداك الاخر, بالنسبة le milieu intérieur ديال la cellule. بالنسبة les cas الاخرين الا بغيتو هما في ال PDF. بالنسبة la tonicité, كما قلنا هي la solution ديال الحالة ديال la solution. مثلا كتكون عندنا solution hypotonique ولا hypertonique ولا isotonique على حسب. مثلا عندنا s'il y a entrée d'eau, هي كنستنتجوها على حسب la forme ديال les hématies ديالنا ولا les globules rouges. كنشوفو la forme ديالهم وكنديرو لواحد l'interprétation, كنقولوا اشنو solution عندنا. مثلا s'il y a entrée d'eau dans l'hématie, يعني كيكون عندنا واحد كيدخل الماء من le milieu extracellulaire ou bien من le milieu extérieur le milieu intérieur de la cellule, كون عندنا واحد la solution est dite hypotonique pour les hématies. بالنسبه les cas الاخرين راه باينين حتى هما في. Alors, protocole expérimental, la préparation de la suspension globulaire. Donc, غادي نديرو l'extraction ديال سميتو ديال les globules rouges ديالنا باش نديرو ليهم هاد l'analyse. نستعملو ال centrifugeuse. La suspension des globules rouges utilisée est obtenue en centrifugeant trois fois le sang dont on élimine le plasma qui est le surnageant. Le culot est lavé et centrifugé trois fois avec du NaCl 9 pour 1000. Donc, on va extraire nos suspensions globulaires, bien les globules rouges, par centrifugation. Alors, préparation du tube. On a 9 tubes. Ajouter dans chaque tube deux gouttes de la suspension globulaire. يعني dans chaque tube, on a deux tubes, il y a la suspension globulaire. Un mélange, mélanger doucement en inversant les tubes. Donc غادي نحركو شوية علينا نحركو ال mélange ديالنا. Éviter, يعني ملاحظة هنايا, éviter toute secousse brutale qui risque d'entraîner une hémolyse mécanique. Donc عندنا جوج الانواع ديال l'hémolyse, عندنا يا l'hémolyse ب l'osmolarité يا l'hémolyse mécanique. باش كنحركو بسرعه كيكون عندنا واحد l'hémolyse mécanique, وبالتالي ما كنتمكنوش اننا نحصلوا على l'hémolyse osmotique. ثانيا, laisser reposer 15 minutes à température ambiante. Donc بالنسبه للمراحل اللي كاينين في ال polycopié ديال TP protocole. L'observation macroscopique à l'œil nu. غادي نشوفوا les surnageants, غادي نشوفوا les culots. الا كان les culots راه غنشوفو, الا ما كانش راه ما غاديش يبان لينا. Après centrifugation, observer. Donc فاش كنديرو centrifugation كنحطو les tubes ديالنا, كنشوفوهم ب l'œil nu, كنشوفو اش بان لنا وكنقيدو الملاحظات. بالنسبة la couleur du surnageant, incolore, orange ou rouge, la présence, l'absence et la taille du culot. دوك الملاحظات اللي خصنا نقيدو في ديك الطابلو ديالنا. Alors, l'observation microscopique, غنشوفو في الميكروسكوب les molécules ديالنا. Observer la taille, petite, grand, et la forme des cellules, crénelées, normales et gonflées. Donc في ال milieu isotonique كما قلنا يكون عندنا les cellules normales. بالنسبه لل milieu hypotonique كنقولوا كيكون عندنا l'entrée d'eau, داكشي اللي دخل الماء صغير من كبير من داك الكميه ديال الماء اللي خرجت من la cellule. Donc كيكون عندنا واحد les cellules turgescentes منفوخين, gonflées, وبالتالي يقدر كاع فاش كنزيدو عاوتاني الماء كيدخل يقدر تكون عندنا les cellules éclatées ولا تكون عندنا l'hémolyse في هاد الحاله هادي. Alors عندنا في les milieux hypertoniques كيكون عندنا العكس, يكون عندنا la sortie d'eau, داكشي اللي خرج, الكميه ديال الماء اللي خرجت من la cellule ماشي هي اللي دخلت. Donc كيكون عندنا des cellules hémolysées, pardon, des cellules plasmolysées, كيكون عندنا déformation de forme ديال les globules rouges, يعني les hématies. نفس الحاجة, نفس الشيء. بالنسبة le résultat pour chaque solution calculée. Donc les calculs, déduire les solutions isotoniques, hypotoniques et hypertoniques, déduire d'une manière indirecte. كما قلنا la PDF غتكون في la description. Alors, exploitation du résultat. Donc كيكون عندنا après la centrifugation هكا يكون عندنا نحصلو على هذا الشكل النهائي. كاين des tubes اللي فيهم le culot وواحد le surnageant incoloré, كاين des tubes اللي فيهم coloré, كاين les tubes. المهم كل tube وال caractère ديالو على حسب ال milieu extracellulaire وعلى حسب comportement ديال les cellules. Les principales situations, donc نقدروا نلقاو l'absence d'hémolyse, surnageant incolore, يعني ما كاينش l'hémolyse, يعني ما كاينش l'éclatement ديال les cellules, وكاين عندنا ال présence ديال ال culot, ou bien l'hémolyse partielle, surnageant légèrement coloré, يعني واحد ال coloration خفيفه, واحد ال culot de taille réduite. وبالنسبه لهاد الحاله الثالثه عندنا l'hémolyse totale, يعني كاع les cellules sont éclatées, donc يعني à cause de l'entrée de l'eau. Donc في هاد الحاله غنستنتجو بانه عندنا واحد ال milieu hypotonique, surnageant fortement coloré, absence de culot. Alors, comparaison des résultats obtenus. Donc باش كيكون le résultat ديالنا كنمشيو عند les amis ديالنا ولا les amis ديالنا في les paillasse الاخرين, كنقارنوا معاهم ال résultat اللي تحصلوا عليه حتى هما وكنشوفوا ياك ما كاينش des erreurs ولا كاين واحد التطابق بين واحد l'application numérique ديال هاد les analyses ديال على حسب les globules rouges. فعندنا مثلا في الحالة ديال la résistance globulaire diminuée, يعني globules rouges fragiles, يعني كيكون عندنا واحد les globules rouges اللي هما حساسين, كيكون une fois يعني ساهلين يكون ساهلين يديرو l'hémolyse, ساهلين يكون عندنا l'éclatement ديال les globules rouges. Donc كتكون عندنا واحد la maladie اللي سميتها par exemple هنا عندنا la sphérocytose acquise, c'est maladie génétique تاع. وثاني ال deuxième cas, la résistance globulaire est augmentée, باش تكون عندنا واحد la résistance ديال ديك ال membrane, يعني عندنا واحد المقاومه كبيره. فاش كيكون عندنا واحد مثلا كيدخل الماء لداخل ديال les globules rouges ديال les hématies, كيكون عندنا واحد le gonflement وما كيكونش l'éclatement, كيكون ديك la résistance ما كتخليناش يكون عندنا واحد l'éclatement ديال les globules rouges. Donc كيكون واحد la maladie par exemple هنايا هي l'hémoglobinose, c'est une maladie génétique qui affecte la structure de l'hémoglobine, des hémoglobines anormales. Certaines formes de cette anomalie entraînent des anémies hémolytiques. هادشي غنكونو سالينا ال présentation ديالنا. شكرا على المتابعة والله يوفق الجميع ان شاء الله.